Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ ruacɛ banɛ liŋ, ca lat ɔ ci dee ni SPLM, cikɛ käp yio̱o̱ni ci kɛn ɛ tok rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn dan banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ ji̱n bä bi subscribe kɛ ɔ dee lääri, dee kɛn kula wä gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ca lat ɔ ci dee ni SPLM Third Division cikɛ käp yio̱o̱ni ci kɛn ɛ tok rɛy wec kä South Sudan, jɛn dan banɛ kui̱ŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɔ ci dee ni South Sudan yio̱w tok kɛ käp rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɔ ci South Sudan People Defense Force kä Third Division kä North Bahr el Ghazal State cikɛ yio̱w pay kɛl kɛp. Ca lat ɔ bikɛ yio̱w pay päthni kiɛ yio̱w päthni da̱ŋ diɔ̱k, bi kɛn kɛ nyɔk kɛ käp kɛ kɔrɛ. Ca lat ɔ ca yio̱wkiɛn ca kɛ rep kɛ 40% kiɛ ku da̱ŋ 1% kiɛ 40% ce̱tkɛ mëë ca lat kɛ gua̱a̱th ëëdan ci wee mi nyuuth ni ɣöö ca yio̱wkiɛn ca kɛ rep. Ɛ rep ca rep kɛ banɛ jɛ guic bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cik mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur nɛmɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ɛn kɛp kɛn yio̱wkiɛn thi̱n, di yɛn ɛn mɛn warɛganikiɛn tin diaal la̱t kɛ, ko ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ko cikɛ yio̱wkiɛn ci kɛn kɛ tuɔɔk ɛ käp. Ca lat ɔ käp dee ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɔ kɛn dee ni kɔn in kɛp kɛ dee ni diaal. Duŋni ɣöö kɛn dee ni kɔn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ jɛn cia liŋ SPLM kä division ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Wa kɛn käp ram kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 364 South Sudanese pound. 364 South Sudanese pound kɛ yio̱w tin käp kɛ ram mi la private kä dec kiɛ ram mi la dec kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɔnɔ. La yio̱wkiɛn tëë wal tëë la kɛn ka kɛp, la kɛn kɛp ni 707 South Sudanese pound. Ca jɛ gɔ̱r inɔnɔ kɛ latdan ca lat kɛ jɛ. Kɛn 364, kɛ yio̱w tin kɔn pay kɛn kɛ tok, kɛn i̱ ti kɔn tin ci käp tok kɛn i̱ kɔn ti rɛy wec kä Bahr el Ghazal ca lat inɔ. Ca lat ɔ ci lɔc dee ni cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ko ci kɛn yio̱wkiɛn ci kɛn kɛ tok, ci mi nɛn kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä thurɛ, di yɛn ɛ guic ti yio̱w nhiamdiɛn kualɛ gɔ̱ri, ci ɣöö nɛn tin kɔn tin kɛp kɛ yio̱w. Kä ɣöö ca yio̱w tɔ̱ ca jɛ tok kiɛ ca kɛ tok kɛ käp. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat. Ca jɛ lat ɣöö kɛn dee in diaal kɔn rɛy wec kä South Sudan bikɛ yio̱wkiɛn bi kɛn kɛ kɛp, ci mi nɛn yɛn kɛ mɔ. Kä ɣöö wä naar rɛy mal kɛ gua̱a̱th mɛn tämɛ kɛ wa kui̱ny gui̱n wa jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bëë. Mi nyuuth ɣöö ca tukdiɛn kɛ käp yio̱wnikiɛn ca jɛ tok, kä ram kɛl wa tëëkɛ 364, ce̱tkɛ gua̱a̱r ca gɔ̱r kɛ jɛ. Kä 364 ɛ tɔ̱, wa kui̱ kä ca yio̱wkiɛn ca kɛ rep. Ca 40% ca kɛ la̱th wi̱i̱ yio̱o̱ni, ca gɔ̱ri kɛ ku da̱ŋ 1%. Duŋni ɣöö dee ce̱tkɛ 40% inɔ. Jɛn kɛn dee ni̱n kɔn i̱ ka̱p yio̱o̱ni kɛn ɛ tok. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ku jɛ go̱o̱ri bi jɛ la̱th, kɛ ca lat ɣöö ci dee ni cikɛ yio̱wkiɛn ci kɛn kɛ tok, ci mi nɛn yɛn kɛ mɔni rɛy warɛgani tin cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Nɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, kɛ go̱o̱r kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn ɛ wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn walɛ, nɛmɛ ca lat ɣöö lɛr mi gɔaa kä nath kɔn la dee ni kɛ ɣöö bikɛ yio̱wkiɛn bi kɛn kɛ tok kɛ ka̱p rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n ca lat, bi cu nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ban lɛ jek kä mi dɔ̱diɛn mi tëë mi ca lat bia nyɔk lɛn liɛŋ bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi